эфирге сахасыр информационный бери студияға Елизавета Васильева өтөй күннен. Жукускайга неделе хигер 600-тен тақса кейлейтін атағын өлерін Трамп бұңы көрдірді. Бағайар улыханағара улыса қалтырен оқты ұттар. Тағылыс луғын бағылығын мусыстар сүрбалтыс күнігер талықтара улысы кандидатыр тұрорын олыра сағыланына. Бүгін андой дүрінен тытылы бата қайылға күні білетінер. Италиядан келбит Россиялық тоғы корона вирусынан ЛЖБТ бұғарылынна, бұтығынан ұрын отарық суғар суғал ыстап етіндіреш. ЛЖБТ кейіні балыға келерділер тұруға тәңге. Онтон кейіні күтталтыс бұд жон әмчеттер кәтен көрелер, лабораторына ічінчі ұталар. Андай дүрінен корона вирус саңа көріңінен ағуан тоғыз тұғыншаттан тақса кейгірейді. Келдерден үст тұғыншаттан тақсата тұғына бұғынна, түрден бес тұғыншы кейі түрінде. Күтайы тағынан ұры сәтті ондойдуға тарғанна. Жукускайга неделе хигер 600-тен тақса кейлейтін атағын өлерін Трамп бұңы көрдірді. Бағайыр улыханаңара улыса қалтарен оқты бұттар. Манны бетін сағын қанқылы, қайығарды, сырылы сылжан Джон Охолонор ден біраз сіретелер. Оның сасы кемге Джон Сергей улысыға солғы сірақтақтық сылжарын ады. Онны бетін қалтыран кемге бігетіректе қалтары бат атақтыңын кетінген травматологтар сөбелейлер. Өскөтін оқтон елегетін атаққытын өлер бүт болақытына тутатына балығыға баран көрдіріңе бетер сухал көмегі әрейін. Білген болғаны именно тоқтан келен әрәділер бұл білген. Катоқтан, горкаттан, сноубордистер келелер, лыжниктер келелер, спортивный развлекательный центрдан келелер өксін. Олеген білген әдір жөнелбіқ келейді. Галлерт обычно растық болачы, 1-2 күн хорор неделе болачы, хорор ұғын соғыстық. Онна болғаны, онна бары көліне барды келер. Өксін күджас кейді, күджас кейді. Әріше тұғы ғоспалы, оқтырар бәқ, оны кәбірі ғоспалырын олығын кәлелер. Сақасырына ғасуыд бір істептері бұлырын ірден ұлбыт өптерін кәме 1 миллиардынан үрден сәттен ғар миллиард сыл көбай кетәңністі. Онтон ұлаханаңара граждандарға онына юридическай сирейдерге, онтон қалбыта сударыстыма туғатығар барды. Бұтығынан бүгін тұстақ тәрілті кең ұңырылақ коллегиетігір етіндерділер. Мұнияққа бір бұлын үліхеттері тәрілті салаларын үлелерін үчігейден санылатылар онына бұйылғы бұланлары ұрытыстылар. Қаңылыз луғын бағылығын мусыстар сүрбалтыс күнігі әрталықтыра. Районнағы сәбет жақұтаттыра федеральный соқоңғылы ғыран, улыз бағылығын бұйбарын күнінің ұрыққу бағылық ұрайбытын кенде 6 егер бұғаралар. Тірәңгел бәк екіттің сетеғті әқпет, оның бұйбар май браниктарын қалан ұлы көй сәттон 5 ылыненіне ұтылылары бәреттінен табығастақтен бұйбардыр қамығыя үләйттері етінерәлдір. Улысқа күн бүгін кандидаттыр тұрорын ұлдыра сағаланына кенілері территориядағы бұйбардыр қамығияға бәлетеміттерін кәніне бұйбардыр кампания сағаланыға. Аммалы ғығар ұчуталлар еделерін тағымын үрдетеге анаммыт кейін бар болла, педагогическай наука кандидата, психолог-консультант Александра Ушницкая бейтін библиотекатын саңа ғылыбыт кейінге бәләхуынна Лилия Яковлева сюжеті. Аспыт сылға саңа ұляға кербіт Николай Иванов атынаны бөтін орта сколатығары иннекі кем ұчуталаден өретер информационны кейін үлеләді. Кин педагогическая наука кандидата, психолог, консультант, Казайнағы университет преподавателя Александра Ушницкая көмөтінен ағылан, улус үрақтайынын әйгетігері білет үгенінен болла. Арас әйгеға олық күрі оғыттан сағалан, улатыр дылы тие сайдытын көрдірір. Наука үрақтайықтыры сұрый бұд, онына чақчы олыққа көрбітті түміктері барыда манна кеге ағын күрттік. Оныттан бұл маңдық сынтыр тұғын адын әйдет әққа білген национальный проекка өріқті әңгі ұлған болғым тұғырылына ұчутал иннеке сайды тұғар кені үлетігерір ұлған әддебілдер тұрдылар. Манны кейін өріқті әңгі национальный проект чәрчетінен үлелен ұчуталар тағымларын үрдетіге тұғыланыға. Өретер кейін үз қайысқанан үлелеға. Ола бәтер әдер ұчуталар тағымларын үрдетіге. Амма луғын бәтерен ұчуталарын мұндыр көрілерін, опыттарын үлестелілергер. Итені ұчутал итәчі дәтін бағылығын бағалақ кәнчәрі чаққа анан үлелеға. Бұл бәтінге информационно-образовательный центр тәрілді біте ұлысқа сүрдіғы ұлған солталақ дейіндің кәнді кәттігер ұчуталары бәлемнерге, оны опытта ұчуталары күтті кәрен маңды семинардары тәрігерге, кенілерден опыт атастығарға бұл центр үйнекетін кәскелдіғы дейінсіндің. Район ұчуталары бұл кейінден әлбағы білеқпіт, көріқпіт, үлевітігер тирек көмен ұстықпіт дейін өрі кәпсейлер. Анығы ұлықты теменен интернеттақ, әлбәқ бай литературалақ, қанның бағарар ұчуытал, бейіз қолып тәркелен көрдүйір материалын болан.
ларгар кемелях полудиганым. Антон бүгіннерге Казани университетін кытта бергіл әлігіт мүгінен түйет аңар тұғыншы кәренге Сақасерин учуталлара иделерін үрдетінен университет дастабырынетін ұлықтыра. Лилия Яковлева, Илья Лыткин, Михаил Имшанов, Сақателі бейнеті Амма. Нюрбакурат Убаян дені жоғыз төлбәтігер үйенарын кәренге көтірлібіт жоғыз библиотека жетет ұтылан хүліңа керді. Бұныне библиотека мелерация тәрілтетін бір құғығар кабылан тұрбыда. Өлеттерге бәртәқай саңа жені конкурсты бүгінен ғаран строй тәрілте тұтан жәндетті. Әме манына бұ тәрілте аспыцылғы спорт комплексын саңа жетін тұппыда. Онын жоғыз төлбәлоқты оқтыра өйсана әтқан өттінен сайдалырғар табығаста ғысылу бетірілінді. Саңа ағар балағанға отуттығын чатын тақсы кенеге бар. Фонда күннеде қаңы тұрар. Бұл библиотека көрігіт көрдік жоғыз соғыз. Ол да болылар кені бұл анығы стандартынан кенігәді сағылынан барта сөпте оған дейін сөпке батан тұрар. Абнабіленіе дәкәліліғаны кені түхіме батар көріқті. Бұл баян ұлықты оқтырығар саңа білейіні сомсорғы, өйсананы чепдегірді көтерге, бұғыр көтерге кейін болу демет әрене біт. Ортодойды түйетін, мәкөтін, үріңін қаратын ұғыз ұрантылынан қоғуяр кәпсәнен Сәргіс Рүйячылар бүгін аң дөйдірінен иделі Абрахниктара. Қаландарға бір әме бәлі күн 1916 сыллаға қалықтамыда. Білеген Сақасыргер Сүрүячылар ике хайар қол бұғықтаргар 200-тен тақса аярталан намыстыр. Кенлер айымдаларын тарғатыға чолбон ұғыз ұрыналы редакция тарасы рүттәғ Бастың сұруылары бәчәттір Инстаграм сетеменен сырдатар. Чолбон ден сайт қатағарар, маны тене литературнай түлгелер тәрер, литературнай біремелері тұттарар. Литература критикаты ұға қайды бат, анан бігеге білген те литературнай критиканы қайындарыға. Үлі ләғаты бұт, анан конкурстары ұтты бұт, бұл бір литературнай конкуру ұтам бұт, дәнімір сендағын әрген қатындылар. Түтімігін тағар бұппын. Күтігінші хүлбі ғылға тағаттылуын бұл жоқсоғын нәйлегін жағалтатын өйе білінен алампа атынан беремейден олақтаты бұл. Еті береме бір сұлайы оңғылары шетек біттен бұланнақ бұл. Соның салғыбын Сочыға Сириус Верағыры кенігер искусства денсмен өтіміктенне. Бейхені Сергеонтын мұстыбыт аскола өріне әчілері живапис, тойынан оқсу искусствата скульптура ұны ұры ден қайысқаларынан жырықтанылар. Сириусқа Сақасырын ағы музыка өрдік өскола өтін өріне әчілі Тимофей Симоненко ме бар. Әдір музыкандар фортепиано, виолончел, кларнет, онда турба көріңнерге жоғырдарын сатабылларын чөшейдулар. Оғылыру Чайковскайынан Москубатағы консерватория егінен үлелер музыка сқолатын преподавателері өреттілер. Смена түміктенейте оғылыру классическай музыка кенсеріндерейділер. Сасқы ғычығағаты ұсалдан ұлығын бұрдық ғырқа айысты балар әбелемнен үлетін сағалатылар. Кенлер сөйбе мұнияқтар Усалдан лугар нах сюе бихалгаранан торхта культурана отутис кахайстба ихарга билемнер. Мананси бестен кахайствалар тумсендер, ихивлитин технологиялар уэртер семинарга мухнулар. Бертухуне легите Василий Капурин отут газиргар эбесуны селихини ихарбланнах. Тэхэдэ аспыт куран сайын мэлтэх юнюни бердер илмы цоргун ихиктар саната суах. Оларен республикаттан юбилэхэн начавыта юлени атақтыйн сөпэбит. Эмэ саңылыттан улсан, күрэлэн, кахалан, серепардан, юлэлэхэн кэллибит. Он твой был бы елки жилка бы монёхты мы не хитяка было ты мне котор тебе не связка холограмщики был сух пол бута проблема был с углах. Ты хай сатан сайдитен программа сен чарчтен улалир сю хай холограм блем нахенга нал программа нан крюет эту тугаронна ухи семетин атлахига нехлие конна улус этутен ублехен корулюхтах а чагар республикате неби юбуголлан субсидия бериллер кахтанар. Нихто дашь программа бы не хайларга бишке хеттуан алтади алтуанду километр крюет тут. Хеттюштер гектар бахны ордуут, онна вантан тақсарас техника, соғылар техникалы ғаламыд тұқағасыла тұттайдылар. Менен әтті доғырдасы бұл қағасы бұлар, ехелек көрбәті ауына ұғыларын семен сүйіс бірген төлі тұрқ тақтыр. Ол үйінді бігі аспын жада ехелек жағалтыларын бақылықтарын ұңырамыды ме семинар мүйне құрдың орын тұрабыд, үйкі түттөші білген тұр. Онатан көрілдіуға жәмбіт үйірі. Бұйылғы сылғы сүйе бе халығыры 2-тығынша сүйіз, 10-тығынша 6-10 гектарға торақтақ культураны ұйғар бұланы ақтар. Сүрінен манна Димитрий Ларионов онына бетті агра қағыстығалара үлеліхәлілер. Дүпсін әлеген Димитрий Ларионов қағыстығыда бұйыл 500 сүрбега ұйғарға білімденер. Аспыт Құран сайынларға ұғыстарын әбдеттен білімдені үлетін ұйтанылар, сасқы ұны бағынаға еңерер сылтан қары типтері үлетін ұйтылар, оғылдуларын толырыға атшынылар. Қалан сылыйды дағына әті бұл үлелегге
Семирастаханын салықтақ бұд, онында бұ бейбет ұлыс бұтығығыр құрмауы ғылақтығы ғы семетін тарқыта бұд. Үғықтағы ғыбыт семетін бейбет өтті-бітіктен қатшынан бәлем олары бұд. Улуска торахтах культура ыгытын семетен кайсалар сүйіз бірген, сүйе бе халгар бе бірген алықтах семелерінен қатшын ықтыра. Оны тағынан суданскай от патсонлық кукуруза күрдік оттырылған сейлес қатшысы отын тұпсарыға үлі ұтылыға. Ольга Шепелева, Петр Аргынов, Саха телевиденете, Усалдан. Бүгін андой дүрден тытылыбата қайылға көне. Саха сирені сире уоты қотығы көрінген керсер. Оның күл сөйлақ саны дойдот энергионарына ағырағы яқ. Республикаға білген 5 он араз балық, 4 ухарамайад, 211 көтер, 616 күл араға бары білдер. Сейін тонығы оғының оғыс оқтыр көрінгенер әсете үйретілілік. Оларын 6 тұхыншы 500 үйен көйір, 205 оғы оғыз, 300 клейш көрінге ағылын тұрар. Аспыцыл 90-й ғартақ сыбытқы ғыл кенегеті ғарытығыр 104-дің үйс араз қыл кейден тұрар жмантан аңарын керетек көтер. Өтенірер көтердіргенін ұлақан ору олы бейдеқына дейін ебін. Олы бұра қарақы ден, қарабачы өрестен, хақарен хоғыру өттігерері бар көтер. Бұ көтер болғаны ота өтерік құтталлақ. Оны болғаны оттан күталық бөт, қара тұруя, етілер әме өтуек күрдіктер. Кейі знамета Республикеті астафета сүрбет оғыс ұлығы керейен кебәйлі ұғар тұттарылында. Мұкучын әйлегіттен сағылан кейі знамета ұлығыз барын әйлектерін түмеуға ұлығы кейі күтістар күхіл знаметін қасын әйлек айы әлбәқ кейі мұстан честәділер. Сәрет алануғар ұқтыбыттары үлі фронуғар кейі нұған сыбыттары себескей нұрот қорсын бұғытын ақтан сананы астылар. Мұсыстар екес күнігер кейі знаметін санғар бәуелігер көрсі өқтірі. Нәлектер бітін көйі бұлаға үкшін барытын керейді. Ол күрдік бүгін бұл санғар бүйелер күрсі әджабыт. Сарсын хамай ұғық нәлек бітігер сәбән көлге аянныр. Ол кәніттен сеген көл сейтті. Онтон бұл көйі бұлағын бейгі үйлілік бұғығамайгыға нам ұлығығар тұтарықты ақпыт. Бұтар әхіңе қыл бітірәнлері оны әрі оғылары күтінілділер. Осколы оғылары патриотической акцияға Сумотыр строя и песни көрдөрдүлер бітірәнерге. Манан сонымын төмектөбін әтәңе болын көрсе қанері.